Riswali eri nerigiya, omanyete totebie omwana ng'a ninche nkoretere egento toreta, Toreta. naende next time na Naende ochie gocha otebe. naende ochie gocha korora ng'a kero kende tori serious, lakini inche tiga ntebe iga, ekiagera inche nomofanyikazi bwe serikali. Yes. Okay, tiga tiga ache atebe ng'a epara eria gose egento keria atebete akorosia, ebesa igo yabete ete konya besa teraetigwa. Right? Omanyete you can always explain ng'a nki ntagorere egetamutamu. Let him come and tell people ng'a epara eye nayetebete lakini I'm sorry terakoruga. Gose nyagetari eye natebete ekoruga lakini teraba. Lakini gochakera engaki gete iga gose chibesa achake iga abwo yaani something that can convince people ng'a yaya nabwate eplan ya ogokora ki? Ya okorosia egento ekio. So he can still explain, explain himself when he comes over. But still aise gokwana naende the same thing naende agende abanto nabakomanya ng'a kere bono kawaida ng'a you simply come and talk and go. So the president should be able to defend himself when he comes next week. He should explain. Mbuya mono sana Daktari.